imana kwa maana niwacika sengiyumva ukikuwa anayeomba iremera kukwamamaza anakubali kukutangaza kuko niwaboneka kwa maana utakapohagarara imbere y'abantu unasimama mbele ya watu bafise amakenga kuriyo wako na mashaka kwake uzosenga nayo ikuve iri mu ijuru maze ikora ibyo igomba gukora. Hariho uwundi nizi kuna wengine najua yitwa Sengiyumva, anaitwa Sengiyumva. Sengiyumva Moses Clora. Sengiyumva Moses Clora. Hari umuntu yitwa Sengiyumva Moses Clora. Kuna mtu ambaye najua anaitwa Sengiyumva. Sengiyumva Moses Clora. Sengiyumva Moses Clora. Yariko ararenga. Alikuwa anapita. Asanga hanu. Akakuta fasi. Bariko barakora muhazara. Wako wanafanya muhazara. Muri uwo muhazara. Katika huyo muhazara. Bari Abayisilamu. Walikuwa Waislamu. Hamwe n'Abakristo. Pamoja na Wakristo. Bariko baraharira. Wako na bisha. Bavuga ko Yesu atari Imana. Wanasema kama Yesu sio Mungu. Abandi bavuga ngo Yesu ni Imana. Wengine wanasema Yesu ni Mungu. Abayisilamu barahaguruka. Waislamu wakasimama. Wakasema Yesu si Imana. Yesu sio Mungu. Imana yarasinziye. Mungu akalala. Mu bwato yarasinziye. Katika boti alilala. Imana yabatijwe. Mungu alibatizwa. Baravuga. Wakasema. Baca baravuga. Wakasema. Umukristo ari ngaho. Kristo yuko hapa. Ashoboye kubeshuza. Anaweza akasema. Azenga. Akuje. Moses Clora. Moses Clora. Sengiyumva Moses Clora. Sengiyumva Moses Clora. Yaramaze iminsi muri je. Alikuwa anamaliza siku mafungo. Acha aragenda direct. Akenda moja kwa moja. Araziko yorayivugira buhoro buhoro. Najua kama alikuwa anajisemea pole pole. Akasema pole pole. Aravuga buhoro buhoro. Sasa nero Mungu anamtetea. Imana barayivugira. Au Mungu anajitetea. Nane Imana irivugira. Ni watu mko hapa. Mwe abantu muri hano. Mwe mtakaa mnamtetea Yesu. Mwe muza kwicara muriko muravugira Yesu. Kuanzia saa moja mpaka magharibi. Kuva saa moja kugeza ku mugoroba. Yesu ni Mungu. Yesu ni Imana. Sasa Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe nuri Imana. Onekana hapa ujitetee wakuone. Garagara nga wivugire bakuone. Baje Abayisilamu bose. Le Waislamu wote baratembagara amajini ariko arakomeza amajini yako yanapiga kelele. Sengiyumva nakangwa n'amajambo bavuze. Akangiki na maneno yanayosemeka. Aramenya ngo ni afyonda kw'ivito. Anajua kama atakapofyonda agahamagara Imana yiwe. anaita Mungu wake. Anapita na kubali.